Өзенге секіріп, ағып кете жазады. Бұл карантин режимін елемей суға түскен тұрғындардың бір емес. Текелі ауданы әкімі аппаратының басшысы болып шықты. Ол өзінің паралғанын біліп қойған сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдерінен өзен арқылы қашып кетпек болған. Дәлірек айтсақ, шенеунік қамқорлық жасаған үшін мүгедектер қоғамы бірлестігінің директорынан 1,5 миллион теңге пара алмақ болған. Бірақ қылмыс үстінде ұсталып қалған. Хотел скрыться с места происшествия. В реку и... Ол өзенге секіріп, оны жүзіп өту арқылы жасырынғысы келген. Сонымен бірге өзі өзенге ағып кете жаздаған. Алайда оны сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметті мамандары ұстады. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жариялауға жатпайды.